Saib na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no vas thib 15 peb rov qab xob nyuj nrau dua, muab yawg Soob Thaiv tus tom no coj los nrau nrog phooj ywg Ntaj Vwj tus na. Ob tug no yog nrau lawm muaj qhov zoo zoo saib xwb. Saib na, saib thawj kub yuav nrau li cas na. Nrau kiag lawm na. Ob tug no yog nrau lawm, muaj qhov zoo zoo saib na. Ob tug no nrau lawm yuav muaj qhov zoo saib, ib pliag saum no tseem pom qhov nqa na. Hnov caj dab nteg li na. Nco lub muag hnub ib me, ntaj ces tsis nco lub muag hnub ib mas. Nyuj xov phij no thiab nyuj nrau qeeb los yeej zoo ntawd. Lwg saum koj los mus ncaj tau npaum koj ne ho tsis paub lwg li mas. Kub caws kuv tus los tsis laib li. Sib nrau nroos li na ob tug no na. Koj tes kuv, kuv tes koj li na. Tsis tau ntshai kiag li na. Au! Thau nkaus me, ua cas tsis thau li lawm tsam no na. Zog hnyav sib luag li lawm na, tus ntaj nrad ib nyuag hnyav zog. Nkauj Paj, nrau qis dhau lawm xwb no na. Ob tug no tsis tau tais yooj yim li, yog nrau lawm na. Hnub no peb tso hauv npab xais caj lw khem nyas mus thaj thum hauv no kwv tij neej tsa na, leej twg nyiam nyuj nug tau na. Tib co me nyuam nyuj nyiam nyiam nrau xwb. Nrau xu twg yeej yog. 20 30 nas this mam li tsum xwb na kwv tij neej tsa na. Ua si. Tshav nplua dhau na. Tsam no txheem lawm rov qab mus saib lawm tod na. Saib tus no lawm nrad, tus dub thiab los tus daj thiab los. Saib tus no lawm nrad, tus no muab tus no thiab li. Tus nram no yog tus heev na, tus tod tab ho li no thiab li os. Txhob thaiv kuv, thaiv kuv. Ntaj pob muag, kub nws ntaj qis ntaj pob muag. No no thiab ces ntxees ntxais ntag. Ub, xov tooj ntub tag li tsam no los. Tsis khuv xim li lauj. Yuav luag. Nplua dhau xwb. Chob ib teg lawm na. Ib leeg mag ib teg lawm na kwv tij na. Tus kub luv pem no raug tus nrad ib teg, tus kub ntev no raug tus pem no ib teg na. Tab sis nqa tsis tau. Yuav luag nqa. Ob tug no nrau lawm yeej tseem ntev tas zog li mas tais na. Seb leej twg muaj lub txiav txim na. Nyob ntiaj qab, tshuab ib teg kiag ntxiv na. Tab sis mas xub no ua li cas ho mus nrau raug sab laug lawm na. Xub ib nrau sab xis na, tab sis xub no ces ho mus xyaum sab laug lawm. Sib tshooj na, kuv muab nej tsuj taw qis na. Sab kub xis tsis tuaj saud li, nws tsis txawj daus heev thiab na.